Pesalome ya botlhano. Thapelo ya tshupelo ya mo mosong. Pesalome ya ga Dafita e kwaletsweng mo Opedisi. E opedisiwe ka ditlhaka. Morena sekegela mafoko a metsebe. O ele phegelo ya me tlhoko. Reetsa lentswe la me le le go elang thuso. Kgosi ya me le modimo wa me, gonne ke rapela wena. Morena, o tla utlwa lentswe la me mo mosong. Ke tla go baakanyetsa tshupelo ya thapelo mo mosong, ke lebelela. Gonne ga o modimo o natefelwang ke boikepo, mme yo bosula ga a kitla a nna nao. Baikgantsi ga ba kitla ba ema fa pele ga matlho a gago. O tlhoile botlhe ba ba dirang tshiamololo. O tla nyeletsa ba ba buang maaka. Monna wa polao le wa tsietso o tena morena. Mme nna nka tsena mo ntlong ya gago ka ntlha ya bogolo jwa bopelotlhomogi jwa gago. Ka obamela mo tempeleng e boitshepo ya gago ke go boifa. Morena, ntsamaise mo tshiamong ya gago ka ntlha ya baba ba me. Tlhamalatsa tsela ya gago fa pele ga me. Gonne ga gona sepe se se ikanyegang mo melomong ya bona. Mateng a bona ke tshenyego. Memetso ya bona ke mapitla a tlhameng. Ba rethefatsa diteme tsa bona. Ba bee molato modimo. A bawe ka ntlha ya maano a bona. Ba leleke ka ntlha ya bontsi jwa ditlolo tsa bona. Gonne ba go rukutlhegela. Mme botlhe ba ba go ikanyang a ba itumele. A ba duduetse ka gale, mme o ba femele. Le bona ba ba ratang leina la gago, a ba ipele mo go wena, gonne o tshegofatsa mosiami. Morena, o mo dikanyetsa ka bopelonomi jaaka thebe.